أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шагьдалияб тӀарикъаталъул силсилаялда аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, байбихьанани, 21-абилев устарлъун кколев, гьанже чӀидаса кӀудиясдасан нахъе рикӀкӀанани, нилъер 33-абилев рухӀанияв кӀудияв эменлъун кколев устар ккола Тажуддин бин ГӀатаиллагь ас-Сакандари. Гьев ккола Абул-ГӀаббас Мурсиясулги Абул-ХӀасани ГӀали Шагьдалиясулги мурид. Цин гьев вукӀана гьеб Шагьдалияб тӀарикъаталъул къутӀбу Абул-ХӀасан ГӀали Шагьдалиясул муридлъун. Гьанив гьев накъулъидал, къуддиса сирругьу, гьев лъугьана гьесда хадусев гьесул халифа Абул-ГӀаббас Мурсиясул тарбиядалда. Гьесда цеве камиллъун, устарлъиялъул даражалдеги вахун, гьесда хадув гьесул халифалъунги вукӀана. Гьанже гьес тӀоцебе хъвараб тӀехь ккола гьесул «Ал-ХӀикам» абулеб тӀехь. Гьанже гьеб буго гьале гьаб гьитӀинаб ккола, тӀоцебе хъвараб брошюрка буго. Босун дуниялалъул бугеб форматалъул 60 тӀамач, 60 страница бугеб буго. «Кашфу Зунун» абулеб тӀехьалда гьелъул мусанниф, автор ХӀажи Халифа абулев гӀалимас хъвалеб буго, гьав Ибну ГӀатаиллагьица гьаб тӀехь хъвайдал, хъвараб тӀехь кканила гъос жиндирго гъов устар Абул-ГӀаббас Мурсиясда. Абул-ГӀаббас Мурсияс гъоб тӀехьги цӀалун, гъолъул пикруги гьабун абунила: «Я дир васила, дуца гьаб тӀехьалда жаниб гьадаб Гъазалиясе ИхӀяалда бицине къваригӀун букӀарабги жеги тӀадеги бицун бугила». Гьанже гьаб тӀехь бугоха гьедигӀанги гъваридаб, къокъаб тӀехь. Гьаниб гьалда цӀар «ХӀикам» абиялъе гӀилла буго, «ХӀикам» абулеб рагӀи буго «хӀикмат» абулеб рагӀиялъул множественный форма. ХӀикмат ккола къокъаб, гъваридаб, гьеб мехалъ жиб бичӀчӀарав, жинда рекъон хьвадарасе дуниялалдаги ахираталдаги мунфагӀат гьабулеб калам. Гьелда абула хӀикмат. Гьанже гьаниб жаниб буго 264 хӀикмат. Къокъаб, чанго кӀиго-лъабго нухалъул калам букӀуна, цӀакъ гъваридаб, пайда букӀине. Гьаниб гьаб тӀехьалда гӀемерал гьаб баян гьарулелха, гьалъул толкованиеги шархӀалги руго. ХӀатта цо тӀад шархӀ хъвалев шарихӀас абулеб буго, гьанже гьасул гьал хӀикамазул пикру гьабидалха, гьаб какилаха, алхӀам гуреб цогидаб сура цӀалун, цогидаб жоялдалъун, гьаб Къуръан гуреб цогидаб жоялдалъун как лъугьунеб букӀарабани, гьасул гьаб хӀикматал гьал цӀалун лъугьинаанила как. Гьадинги гъваридаб жо буго, гьас гьабги буго гьаб Къуръан-хӀадисалдаса босараб жо. Щибалъе далилги хӀужаги бугеб. Гьаниб, иншаллагь, бажарухъе цо хӀикмат баян гьабила гьениса. ТӀоцебесеб хӀикмат ккола гьаб тӀехьалъул: «من علامات الاعتماد على العمل نقصان الرجاء عند وجود الزلل». Лагъас жиндир гӀамалалда мугъ чӀвай гьабиялъул гӀаламатаздасан ккола гьесухъа хъущтӀел ккедал хьул дагьлъи, хьул нукъсанлъи. Гьанже гьелъул магӀна щиб? Ибну ГӀатаиллагьица абулеб буго, рахӀимагьуллагь, гьаб хӀикматалда жаниб: «Мун цӀунайила, дуца цӀуна гьабейила Аллагь дудаса разилъиялъулъги, Аллагьас дуе къотӀи гьабураб кири, алжан щвеялъулъги. Дуца мугъ чӀвай гьабиялдасан, дур божи букӀиналдасан, дуца гьабураб гӀибадат-тӀагӀаталда. Как гӀадаб, кӀал гӀадаб, хӀеж-гӀумра гӀадаб, садакъа гӀадаб. Гьелъул гӀаксалда дуца мугъ чӀвай гьабейила, дур божи букӀайила, гьеб жо Аллагьасдасан дуе щвеялъулъ, Аллагьасул гурхӀелалдаги, цӀобалдаги сахаватлъиялда». Гьанже гьалъие далил щибха, Ибн ГӀатӀаилас гьадин абизе кканани, гьасаб киса босараб жо? Гьасаб буго Бухариясги цогидазги бицараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, кьучӀаб хӀадисалдасан. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لن يدخل أحدكم الجنة عمله». Аварагас асхӀабзабазда абулеб буго: «Нужер цонигияв жиндир гӀамалалъ алжаналде лъугьине гьавуларев». АсхӀабзабаца данде цӀехолеб буго: «ولا أنت يا رسول الله». Мунги щила гьавуларев, авараг? Мун гӀаги гьавуларищ? Аварагас гьанже жаваб кьураб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته». Дунги гьавуларила, дица гьабураб гӀамалалъ, тӀагӀаталъ дунги гьавуларила алжаналде лъугьине, Аллагь гурхӀун гуронани. Аллагьасул гурхӀел цӀубалъ гурого. Аллагьас жиндирго рахӀматалда гъоркье дун тӀерхьине гьавун гурого. Гьанже къокъ абунани, гӀамал, нилъеца гьабулеб гӀамал, нилъее алжан, ахираталда нигӀматал щвеялъе гьелъул кьолеб мухь, гӀарац гуро гьеб. Нилъер гӀибадат-тӀагӀат гьабулеб заманалда, нилъеца гьабулеб гӀибадат, нилъеда тӀадкъараб, Аллагьас тӀадкъараб гӀибадат-тӀагӀат гьабулеб заманалда, кидалгоги нилъер божилъи хьул букӀине ккола Аллагьасул гурхӀелалде, Аллагьасул цӀобалде, Аллагьасул сахаваталде. Гьанже нилъер гьеб Аллагьасул цӀобалдеги гурхӀелалдеги гуреб, нилъерго гӀамалалде, нилъецаго гьабулеб тӀагӀаталде божилъи, гьалде хьул, гьалда мугъчӀвай букӀиналъе ругел гӀаламатазул бищун загьираб кколеб бугоха. Нилъехъа мунагь ккедал, нилъехъа гӀибадат-тӀагӀаталда жаниб кӀарчалъи ккедал, нилъер гӀибадат гӀуждаса кватӀидал, гьабулеб гӀибадат гьоркьоб хутӀидал, нилъер Аллагьасул кириялдеги, алжаналдеги, Аллагь разилъиялдеги букӀараб хьул дагьабниги нукъсанлъи. Гьеб бакӀалда жаниб цо дагьабниги жагъаллъи ккей. ГӀакъидаялъул, нилъерха Аллагьасеги аварагасеги кинаб пикру жаниб букӀине кколебаниха, кинаб отношение букӀине кколебани бицунеб гӀелму ккола гьеб гӀакъида, идеология абулеб гӀелму. Гьелъул тӀахьазда хъвалеб буго: «فإن يثبنا فبمحض الفضل، وإن يعذب فبمحض العدل». Аллагьас нилъее кири кьунани, нилъер букӀине кколеб пикру буго гьаб щивав чиясда жаниб. Аллагьас нилъее кириги, алжанги, ахираталда нигӀматалги кьунани, гьеб буго кин кьолеб жо? ГӀицӀаб Аллагьасул гурхӀел, Аллагьасул сахавалъ. Гьелъ кьолеб жо буго гьеб. Нилъее гӀазаб, гӀакъуба гьабунани ахираталда, гьеб буго Аллагьасул гӀадлу, Аллагьасул ритӀухълъи. Гьелдалъун бугеб жо. Гьанив цонигияс абунани, нилъеца, нилъее щолеб кири, алжан, гьеб буго, дир пикру бугоха, дида бичӀчӀухъе, гьеб буго нилъеца дуниялалда гьабулеб гӀибадат-тӀагӀаталъухъ бугеб жо. Гьеб гьелъухъ щай букӀунареб? Гьеб щибизе гьеб мехалда гьабулеб? Абун, гьелъие буго гьадинаб баян. Гьанже нилъеца гьабураб гӀибадаталъухъ нилъее алжан буго абураб жо, гьеб рагӀи бичӀчӀула гьадинан. Мисалалъе, дица гӀарацги кьун босулеб буго мина. Минаги босулеб буго, ва чордо кидар буго, ракьги буго, ва босулеб буго. Дица гъосие гӀарац кьуна, дица даран-базаралъул къотӀиги гьабуна, дун гъолъул гьитӀиналъун вахъана. Дир гъосдаса щибго нечараб буги гьечӀо, дица гъос абураб буги кьуна, дун гъолъул гьитӀиналъун вахъана, дир ихтиярги буго мукъатӀи вахъалев гъосда абги бугилан гьанже. Гьанже гьединаб къайдалда гьечӀоха нилъеца гьабураб гӀибадат-тӀагӀаталъухъ нилъее Аллагьас ахираталда алжан кьей. Щай гурого, нилъеца гӀибадат-тӀагӀат гьабизе кканани, гьелъие къудратги, гьелъие бажариги, тавфикъги, гьебги Аллагьасдаса лъидал бугеб. Нилъеца как базе ккананиги, кӀал кквезе ккананиги, цогидаб гӀибадат гьабизе ккананиги, тӀоце гьеб ракӀалде рехарав, гьелдасан байбихьун, хадубккун гьеб гӀамал лъугӀизегӀан, гьеб гӀамал нилъедалъун эхетизе гьабурав щив? Гьев вуго Аллагь. Гьагъабго гӀакъидаялъул къагӀида, гъолъул правило буго, гьаб кинабниги Аллагьас бижараб жо. Гьаб кинила бугеб? Гьаб Аллагьас жаниб къуватги лъун, гъоб къуваталъ хӀалтӀизабулеб, ай жибго жиндаго чӀарабищила бугеб? Мисалалъ босани, аккумулятор буго, аккумулятор жаниб буго ток. Гьаб токалъ буго цо жо хӀалтӀизабулеб. Гьагъаб къагӀидаялъ гьеб зарядить гьабун, гьажани зарядги лъун гьедин хӀалтӀулебищила бугеб? Яги токалда сеть гъодаги къазе гьабун, гъодинаб магӀнала, гъодинан васан ток бачӀунебищила бугеб? Ай, нилъеда жаниб дагьабниги бажари бугищила гьаб? Аллагьас рухӀ лъураб жоялда жаниб дагьабниги жибго жиндаго чӀей бугищила? Яги Аллагьас щибаб лахӀзаталъ къудраталдалъун гьадин чӀезе гьабун, гьедин цебе бачунебищила гьаб? Гъоба хъвалеб буго, Аллагьас щибаб лахӀзаталъ жиндир къудраталдалъун чӀезе гьабун бугила гьадин. Гьаб токалдаса розетка бахъараб мехалъ, токалъ хӀалтӀулеб буго руссунеб гӀадин, Аллагьас жиндир къудрат гьаб махлукъаталдасан батӀа гьабунани, гьаб лъугӀун тӀагӀунанила. Гьанже гьединги бугеб заманалда нилъеца гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат, гьелъухъ Аллагьас нилъее кьолеб кири, нилъеца гьабураб жоялде данде гьалда рекъараб кинигиха. Дица гӀарац гьитӀун рукъон солеб мехалъ гӀадин. Гьагъадинаса бичӀчӀизе бегьуларо. ГӀарац гъоб бакӀалда гӀарац буго, дун бетӀергьанаб жо, дица дунго бетӀергьанаб дир жо тӀолеб буго гъосие. Гьани гьечӀо, гьани гӀибадат-тӀагӀат гьабги буго Аллагьас бижараб, Аллагьас кӀвинабураб, Аллагьас нилъее тавфикъ бажари кьун гьабураб. Гьаб нилъго бетӀергьанаб, нилъедалъун лъугьараб буго. Хадуб. Гьанже ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون». Нуж алжаналде лъугьайилан абулеб буго Аллагьас, алжаналде ритӀулеб мехалъ, къиямасеб къоялдаса сиратӀи бахун хадуб алжаналде унеб муъминзабазул, бусурбабазул Аллагьас абулеб буго: «Нуж алжаналде лъугьайила нужеца дуниялалда гьабулеб букӀараб гӀамалалъухъ». Гьеб сабаб. Гьаниб суал тӀамани, гьаб аяталъул, гьанже гъоб хӀадисалда данде ккун гьечӀищ абун, гӀалимзабаз абулеб гьечӀо. Щай буго гьаб бугила Аллагьас гьадин аби, гьаб бугила жиндирго рахъалдасан бугеб жо. Нилъерги Аллагьасулги къотӀиги букӀун, ва къотӀиялъул хӀасилалда нилъеца нилъеда гьоркьадаб, нилъеца мухь битӀун, гӀарац щикӀун Аллагьас данде кьолеб гӀадинаб магӀнаялда гурила. Гьаб бугила Аллагьас нилъ кинал кигӀан загӀипал ругониги, магьала нилъ гӀибадат-тӀагӀат гьабизе бажаруларел, гьеб киян гьабизе лъугьаниги, гьеб камилго лъугьунарел ругониги, Аллагьас гъодинго гьажибго лъикӀаб лъугьун, жиндир рахъалдасан, как будто гъоб нилъеца гьабураб жо гъоб къимат бугеб, гъоб Аллагьас рикӀкӀунеб бугила, Аллагьас къабул гьабулеб бугила. Аллагьас, Аллагь нилъеда гурхӀун, Аллагьас нилъ кӀодо гьарулел ругила. Гьединан абулеб бугила Аллагьас нужеца гьабураб жоялъухъ гьадин лъугьа абун. Гьанже гьалъие цо бичӀчӀулеб мисал бачунани, гьалъул буго гьадинаб мисал. Инсуца, инсуе бокьун буго васас, вас лъикӀ хьвадизе. Инсуца абулеб буго, гьадав мискин чи вихьулеб вищила, гьадасе дуца данде жо кьунани, магьла дицайила мун дуе сайгъат босизе бугила. Гьагъадинги абун, гьитӀинав вас вуго, жо бичӀчӀуларев, гьагъав васасул чонтине гӀарац гьарулеб буго инсуца. Васас пикру гьабулеб жо, гьанжеги гъоб гӀакълу пикру гьабулеб вахарабги гьечӀого, ос босун чонтинисего, чонтин кверги багьун батараб кьолеб буго дов чияс. Гьанже эмен вахъулев вуго, разилъулев вуго, гъосие сайгъат кьолеб буго. Гьадинаб мисал буго нилъер гӀибадат-тӀагӀаталъул. Аллагьас нилъеда абулеб буго, нужеца гӀибадат-тӀагӀат гьабе, нужеца нужеда тӀадкъараб лагълъи гьабе, гьабунани нужее алжан буго. Гъов васасда инсуца абураб гӀадин, гъов васас гъоб тӀураб гӀадин. Амма гъоб гӀарацлъи гъоб букӀана инсул гӀарац. Гъов васасул бугеб. Гьединго нилъеца гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат, гьалъие бажари-къудрат, гьабги нилъедалъун гьечӀо, гьаб буго Аллагьасдалъун. Гьединго нилъеца цогидазе садакъа кьолеб боцӀи, гьеб боцӀилъи, гьеб гьедин балагьун нилъерищ гьеб? Нилъги кинабго гьеб буго Аллагьасул махлукъ, Аллагьасул мулк, Аллагьас бижараб. ХӀасилалда, инсанасул, инсан хӀакъикъияв камилав инсан вугони кколев вугоха, гӀибадат-тӀагӀат гьабун, ва жив разияв хӀалалда, нилъ разилъизеги бегьуларо гьаласа. Кин бугониги жив вохулев хӀалалда, жиндихъа гӀибадат-тӀагӀат лъугьаниги, жиндихъа мунагь лъугьун, кӀачанлъи ккун, гьадин ккананиги, жиндир Аллагьасул рахӀматалде, гьеб Аллагьасул алжаналде, Аллагьасул жиндие бугеб кири, гьеб цӀобалде жиндир рахъалдасан хьул нукъсанлъуларо, хьул хисуларо. Гьадин нилъер хисула, нилъер вухара, дир муртадиял абула, нилъер байбихьуда ругел чи. Гьаниб сунцаха гьагъаб даража нилъ лъалъинарулеб? Гьаб даража нилъ лъалъинабула тӀарикъаталъ. Гьаб кинабниги шаргӀалъ бихьизабураб чиясул гӀамал-хасият, тӀабигӀат, гьасул жанисан букӀине кколеб жиндирго пикру. Гьагъаб кинабго шаргӀалда рекъон, гьагъалъул мухътӀи бачунеб жо ккола тӀарикъат. ТӀарикъаталъ устарас малъухъе жиндир заманалда гьес тӀадкъараб жо гьабунани, гьелъул хӀасил бугоха нилъер макъамалде рахине. Аллагьас тавфикъ кьеги гьелъие. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.